Indonesia. Sekarang aku mau bikin squishy collection. Ini yang common dan ini yang rare, sedikit rare. License. Ya, Ya. ini padalan. Aku nggak tahu namanya. Ini packaging. Ada burger, kayak burger gitu. Lihat deh sampingnya. Wow, nggak kelihatan udah. Oke. Ini dari Texas. Jamur. Ada apa lagi? Pokoknya Ada udah hilang. ini. Ada kate. Anginnya pada keluar. Iya, biasanya ada lubangnya. Dari Lakuma. Squishy toys. Banana extra. Dan ekstra. Banana ekstranya ada banyak loh. Ini ada orange. Ini udah rusak. Harusnya keluar-keluar gitu guys. Tuh harusnya kayak gitu. Tapi udah rusak. Baru sekali beli, dimainin sebentar sudah rusak. Ada yang duduk di sini. Halo. Ada ikut-ikutan tuh. Sininya udah. Udah di sini aja. Bagus deh tuh, rotinya aku suka. Packagingnya juga lucu. Ini Tuh, nggak kelihatan loh di dekat bentar. Oke, pencet deh. Tuh, tuh. Oke, ini packnya. oh ada tagnya. Mochi. Ini mochi. Lucu deh itu. Ini packnya. Tagnya. Ini. Ini packnya. Ini ada yang keluar juga. Tuh. Kebalik ya tadi. Nanti biar zoom Caca tutupin pakai tangan gitu ya. Coba kamu tutupin. Kan kelihatan. Sip. Soalnya ini pakai apa namanya? Pakai blitz. Jadi sorry ya teman-teman. Agak ngeblur. Ya. Jamur. Ya, kelihatan. Ini packnya. Perilaku mah. Heart. Peach, jumbo peach. Itu slow banget loh. Slow banget deh. Kita punya 2, tapi yang satu itu udah kotor. Jadi kita nggak masukin di sini.
Itu kayak anjing laut gitu, cuma kecil. Tutupin belakangnya, ada pupnya di keluar. Tutupin belakang. Tuh, kelihatan kan? Tuh. Ada pupnya. Ini dari ekstra. Es krim. Ini soft banget loh. Cake roll. Minion cake roll. Bagus suaranya. Jadi segini. Ya, cukup. Terus dulu yuk, nanti lanjut yang license. Dadah teman-teman. Teman-teman, jangan lupa like, subscribe, komen ya. Nanti jangan lupa nonton video selanjutnya yang license tuh. Ya, terima kasih sudah nonton kita.